Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Mãe, pai, ele está aqui, foi ele que me engravidou. Olá, boa tarde. Eu sou cabo-verdiano, chamo Zé Badiu. Zé Badiu! É Modi! Bem-vindo, Zé Badiu. Agora fazes parte da família, não é? Ó Zé, toma lá um charuto, depois temos muito para conversar. Conversar? A janta já está, podem vir. Então, contem lá, como é que tudo aconteceu? Ya, conheci ela na street. e Ela assim. depois começou a frequentar essas coisas de street. Virou agressiva, pá. Eu não gostei dessas coisas, mas. Não, epá, senhor, pronto. street não tem nada a ver com aquela. Oh Zé, que fazem na street? É, cota, na street é vida louca. Fumar, beber e arrastar. Arrastardãos, tens que me levar à tua street, mano. Só lá. Ah é? Também arrastaram a minha filha? Ah, hum, ah, ah, ah. Tem calma, amor, ela já sabe da gera que houve na margem sul. Mas quem será? Yo, mas foi jantar ontem na casa da Tânia. Ah, ah, eu não queria falar disso, mas dá-me bandido, te leva gerra, nem foi mim que foi, pô. Sei lá, sei lá. Mas quem será? Mas quem será? Mas quem será o pai da criança? Eu sei lá, sei lá, eu sei lá, sei lá.